Incwadi kaDanyeli, isahluko sesi-6 iyafundeka. Kwakholeka kuDariyo ukumisa phezulu kobukumkani iirhuluneli ezili-120, ukuze zibe sebukumkanini bonke. Wamisa phezu kwazo ezo abongameli babathathu, omnye kubo yayinguDanyeli, ukuze iirhuluneli zinike ingxelo kubo, aze ukumkani angabi nankxwaleko. Waza uDanyeli wabongamela abongameli nabaziirhuluneli ngokokuba ebegqithisele kubumongameli ngomoya omhle. Ukumkani wacinga ukummisa phezulu kobukumkani bonke, baza abomongameli nabeziirhuluneli bafuna ukuba bafumane ithuba ngakuDanyeli mayela nobukumkani. Ke ababanganako ukufumana nalinye ithuba nantlonti imbi ngenxa enokuba ibithembekile. Bekungafumaneki nanye imposiso nantlonti imbi kuye. Aza loo madoda athi, "Asiyi kufumana nalinye ithuba ngakulo Danyeli, ngaphandle kokuba silifumane kuye mayela nomthetho woThixo wakhe." Baza abo bawongameli nabaziirhuluneli beza kukumkani bedlongozela. Batsho kuye ukuthi, "Kumkani Dariyo, phila ngonaphakade. Bonke abongameli bobu bukumkani, nabathethi bomkhosi, neerhuluneli, namaphakathi, namabamba bavumelene ngecebo lokuba ukumkani amise ummiselo, aqinise isalelo sokuthi bonke abathandaza umthandazo, nakongubani uThixo namntu ingenguye ukumkani, ngeentsuku ezili-13 makajulelwe emhadini wengonyama. Kaloku ke ukumkani siqinise isalelo, uwubhale umbhalo, ongenakuguqulwa wona ngokomthetho wamaMeshi namaPheshi, ongenakutshintshwa bani. Ngenxa yoko ukumkani uDariyo wawubhala umbhalo lowo, isalelo eso. Ke kaloku uDanyeli akwazi ukuba umbhalo lowo ubhaliwe, wangena endlwini yakhe, ibe ineefestile zivulekile egumbini lakhe eliphezulu, elikhangelene neYerusalem. Waguqa ngamadolo akhe, izihlandlo zazithathu ngemini, wathandaza wabulela phambi koThixo wakhe, ngenxa enokuba ebesenjenjalo kakade. Aza adlongoza la madoda amfumana uDanyeli ethandaza, etarhuzisa phambi koThixo wakhe. Eza asondela, athetha phambi kokumkani ngesalelo sokumkani athi, "Akusibhalanga na isalelo sokuthi bonke abathandaza, nongubani na uThixo namntu ingenguwe kumkani, ngeentsuku ezi-30 mabajulelwe emhadini wengonyama?" Waphendula ukumkani wathi, "Loo nto iqinisekile ngokomthetho wamaMeshi namaPheshi, engenakutshitshiswa bani wona." Aza aphendula athi phambi kokumkani, "UDanyeli, ongowoonyana abathinjiweyo bakwaYuda, akakhathali nguwe kumkani, nasesi salelo usibhalileyo, ke uthandaza umthandazo wakhe kathathu ngemini." Waza ukumkani akuweva la mazwi, weva kakubi kakhulu ngaloo nto. Wamnyamekela uDanyeli ukuba amsindise, wazama ukuba amhlangule lada latshona ilanga. Aza loo madoda eza ehlongozela kukumkani athi, "Kumkani, yazi kumkani, ukuba amaMedi namaPheshi anomthetho wokuba singabi nakuguqulwa sonke esi sisalelo nommiselo ebewumisile ukumkani.